Ӏусман ма веа, Ӏуьйранна ламазана маьждиге. Абу-Бакр ма веа, Ӏуьйранна ламазана маьждиге. Ваьлла ма вахара Билал молла, ялча волчу хӀусаме. Аллахьа, Билал молла Абу-Бакар я, шен дегӀах вала цамгира кхетта, шийла хьацар детташ дуьйна. Дала элча хӀуттучу метте дӀахӀоьттина, Билал молла, моллалла ца кхайкхавелла, Абу-Бакар я ламаз ца дехкаделла, шаьш буху ма бехкира элчана асхьаба. хӀоьттина. Билал молла, моллалла кхайкхийтина. Абу-Бакар я ламаз даьхкийтина. И Далла декхар сихонца дӀадаьккхина. Шаьш бу хӀума берзийна элчана хӀусаме. Дела элчан когашкара озийна са, гоьлашка далийчахь, элчана ша лела настар шен мара вакъуьйлуш, ша валха ма вуьйлира Билал молла. Элчана гоьлашкара озийна са, элчана ша лела дехаш шен мара вакъуьйлуш, ша валха ма Дела элчана некхера озийна са, легашка далийчахь, даьккхинчу туьрцаша ара ма иккхира и Дала ломӀара. Идрис тӀехилла. Идрис тӀехилла. Цу Маккин урамехь волчу Абу ЖахӀилан кӀанта цхьа къамел велира боху Делан элча. Дуьненан дахар ма вара. Эхартан дахар ма вара. Ша ма дукха бехира цу хьалеге Абу ЖахӀила. Аса кхоьллина, хьо кхоьллинчу вай Дала. Мел нуьре вара хьо, Абу ЖахӀил, жимий кӀант Акрама. ХӀара къамел аш дийриг хилчи, ша винчу шен нана ша васа висивелира. Кхоьллинчу вай Дала кхолламза висивелира. Кеман де вара бах цхьа хьолу да шен мехи ван воьдуш. Шен синкъераман шен ца вуьгуш, шен жимий кӀант ван вала. лаьтта хазачу эшаре ладуьйгӀа вуьйлура бах Абу ЖахӀала жима кӀант Акрама. Харцонна бинчу некъана чӀогӀа дохко вели ша бохуш, мохь бетташ Макки чу вуьйлура бах Абу ЖахӀала жима кӀант Акрама. Я кӀанта етта хазачу эшаре ладуьйгӀа вуьйлура бах Абу ЖахӀал. Цуьнан базбунчалло эхийна, тиллийна ваьккхи хьо, хьуна хӀун хили те бохуш, ша иза чоьхьна хьаьвзира бах Делан неӀалт хиларе. Ша гадиначу, хазачу къамелана, вах велли гени валарна, чӀогӀа дохко вели ша бохуш, мохь бетташ элчан тӀе вола велира бах Абу ЖахӀала жима кӀант Акрама. Абу ЖахӀала жима кӀант Акраман шен мара воьллина, вай элча вилхира бах асхьабаш белха бен. Аюб, массаьрга а ду шуьга. ХӀара таханлера кхо хенан тӀехь хӀоьттина йолуш йолу кхел а, верг, тайпа, мурд ца гӀайгӀош, массарна тӀехӀотта дезаш ду хӀара де. Вера санна, шен чуьра стаг дӀаваьлча, шен легашка шад хӀуттуш де ду хӀара. И шад хӀун шад бу те бохуш, и хӀун ду ца хууш верг ирс долуш ву, кхоло шен легашка коьртачу цунна хуур ду. ТӀаккха хӀара боккха бала бу, аша хьайой хӀара бала. Аша дика Деле, пайхамар, устазаш хьахабо. ТӀаккха верас санна цуьнах там хила, хьаам хила дагахь. Шуна массарна а, хӀара кхокху бахьанехь араваьллачунна массарна а Дела реза хила шуна, элча реза хила шуна, Ӏовда реза хила шуна, массо а устаз реза хила шуна. Дала йоле дуьллийла массеран а, Дала шен дуьхьа дойла. ХӀара кхокху воӀ воцуш, вежарий а, ваша а дӀавахана, йижарий а дӀа а бевлла, иштта вай шаьца хьалха йисина, йоккха пекъар яра шуна. Аша доккха хӀума массарна, шайна маттал Дела реза хила шуна.